Қазақстан Республикасының тұңғыш президенті елбасы Нұрсұлтан Назарбаевтың ресми интернет ресурсы іске қосылды. Бұл туралы елбасының баспасөз хатшысы өзінің Twitter аккаунтында жазды. Егер пікірлеріңізді және ұсыныстарыңызды жаңа сайтта жариялап отырсаңыздар, дән риза болар едік деп жазды Айдос Үкібай. Елбасы KZ сайтында 3 гигабайтқа дейін ақпарат, 1514 сурет пен 2,5 сағаттан астам бейне ақпарат бар. Сондай-ақ тұңғыш президенттің қызметіне 82 бет арналған.